Tere hommikust! Kas kostab kõigile? Austatud siinviibijad, arstid ja külalised, mul on korraldajate nimel hea meel teid tervitada kevadises Pärnus, mis on Eesti arstide päevade toimumiskohaks juba tegelikult kolmandat korda. Loodan, et need tulevad kaks sisukat päeva. Saate kõik kuulata loenguid, külastada näitust ning igaüks leiab enda jaoks midagi uut ja huvitavat. Sest meditsiinivaldkond on tegelikult järjest kiiremini arenev ja uuega kursis olemine on oluline arstiabi kvaliteedi säilitamiseks. Selleks, et uuega kursis olla, lihtsalt peab olema aega. Ja tuleb tõdeda, et aeg muutub praeguses kiirustavas maailmas järjest olulisemaks väärtuseks. Patsiendi rahulolu sõltub suures osas arstiga suhtlemise ajast. Isegi siis, kui tema tervist käesolev meditsiiniline võimekus oluliselt aidata ei suuda. Aga ei tohi unustada ka seda, et arsti aeg on mitte üksnes aeg ravimiseks, aeg patsientidele, vaid ka aeg endale ja oma lähedastele, sest rahulolev ja tasakaalukas arst on ka oma tööst tulemuslikum. Võtkem siis nendest konverentsipäevadest aega nii kuulamiseks, vaatamiseks, kui ka üksteisega suhtlemiseks ja mõtisklusteks. Sest just nii saame lõplikult selja taha jätta tusase talve ning minna uue energiaga vastu tulevasele tööperioodile. Soovin teile kõigile meelde jäävat konverentsi, head algust ja toredaid loenguid ning kuigi tervise- ja tööminister jätkuvalt ei ole leidnud arstkonna jaoks aega, siis meil on hea meel anda ikkagi avasõnaks võib-olla isegi olulisemale persoonile sõna ja see on Riigikogu sotsiaalkomisjoni esimees Aivar Kokk. Palun!